Kristo mande ra·ako man·na kragipa jongada noabirang aro angni ka·sara ripengrang. Gitel Jisu Kristoni bimungo salam aro Jisuna rasong. Da·al ma·gipa mondoli Isol sano sakgittamgipani Robibar salko gisik ra·e manienga. Isol sano sakgittamgipa, Pagipa, Degipa aro Gisik Rongtalgipa. Pagipan a·gilsakni pilak bosturangko atchiatgipa aro mande jatna ka·sagipa. Degipa mandeko paponiko jokatgipa aroba manderangko namnikgipa. Gisik Rongtalgipade mande jatko mangrakatgipa, salgichi mandeko rama nama ramao dilgipa. Da·alni ia Isol saksano sakgittimgipako rongtale talna hai an·ching mingsa toe skiako knana. Saksa bishop parish visit ka·miting somoio mangrakatgipa sakramentko on·mitingo chadamberangko sing·aha. Sawa aganna man·gen rongtalgipa Trinity-ni ortoko? Unon saksa janggilchi donggipa me·chik bi·sa agana, saksano sakgittamgipa mandekosa Trinity ine agana. Bishop rongtale knana man·jani gimin da·orangsa mol·mole aganska. Anga tale uina man·jaha, da·o changsa aganbo. Unon me·chik bi·sa agana, na·ara ka·dongna man·ja, maina iara ning·tuanisa. Nokgipa Isol namnika mandenaba, Nokgipa Isol namnika mandenaba ning·tuanirangkosa on·a. Hai an·ching ia ning·tuanirangko am·ebee sandie nichengna. Isol mande jatna ka·sae pate janggiko on·aha aro ua an·chingna uia aro ma·siani bilkoba on·gen. Hai Isolo dangdike mol·mole bi·na. Unon Isol an·chingko dakchakgen.